Ngā reo e ngā mana e ngā kārangaranga maha nau mai haere mai. Tautoko. Ko te mea tuatahi me tuku mihi whakawhētai atu ki te Runga Rawa mō ana tini manaakitanga, ko te rangi e tū iho nei, te whenua e takoto mai nei me ngā tini āhuaranga hei whai oranga mō tātou. Ka huri atu taku nei mihi ki a rātou kua whetūrangitia, ā, ka huri anō ki a koutou katoa e ngā reo, e ngā mana, e ngā tini whanaunga karanga maha puta noa, ka nui te mihi mahana atu ki a koutou katoa, whai atu nei wā tātou pānui o te wā. He hui poutāhua. Ka tū tētahi hui poutāhua ki runga o Mōria Marae, Whirinaki, ā te Wenerei e tū mai nei te rā tuawhā o Maehe. He hui tēnei ka tautoko ake a Te Puni Kōkiri i ngā whānau me ngā hapū mō ngā mahi ahuwhenua, te whānau ora me te wai ora. Nō reira, nei rā te karanga atu ki a koutou e ngā iwi kāinga, nau mai haere mai ki tēnei o ngā hui. He hui ā-tau. Ka tū te hui ā-tau mō te Whare Maru Marae ki Kaimaumau ā te rā horoi o te wiki nei, te rā tuawhitu o Maehe. Ka tīmata tēnei o ngā hui ā te 10 karaka ā te ata, nō reira, Nau mai haere mai, piki mai, koutou kua whai pānga ki tēnei o ngā marae. Ka tū te hui a tau o te Mangamuka marae a te 10 karaka te ato o te rā horoi te 14 o Maehe. I roto i te hui nei ka whakarite i ngā āpiha mō te komiti tarahiti, ka whakarite anō i ngā komiti whāiti. Anō nei te karanga ki o koutou whai pānga ki tēnei o ngā marae, Nau mai, haere mai, piki mai. Ka tū te hui a tau mō te Orewai Te Horo Trust a te 10 karaka te ato o te rā horoi te 14 o Maehe. Ka tū te hui nei ki runga o Tau Henare Marae. Mā te hui nei e whiriwhiri mā wai e whakakī i ngā tūru tarahiti e rima i runga i te tarati. Nō reira, nei rā te karanga ki a koutou whai pānga ki te marae nei, nau mai haere mai, piki mai. Wānanga āio o Hokianga. Ka tū tēnei o ngā wānanga e kī ko te wānanga āio o Hokianga ki runga o Mōria Marae Whirinaki atu i te toru karaka Te ahiahi o te Paraire, te tuaono o Maehe, ki te Rātapu te rā tuawaru. He wānanga tēnei e aro nuitia ana ki ngō momo rongoā Māori hei whakapiki ake i te oranga o te tangata, ā-wairua, ā-hinengaro, ā-tinana, ā-whānau. Nō reira, mehemea e hiahiatia ana e koe te haere ki te wānanga nei, mō ngā whakaroanga atu, me pā atu mā te ipurangi ki a wānanga irakati āio at gmail irakati com, me ringi atu raini ki te nama 021 171 4091. Te Mangonui Waterfront Festival 2020. Ka whakahaeretia te Mangonui Waterfront Festival ā te rā horoi te 14 o Maehe i waenganui i te 12 o ngā haora ā te ahiahi tae noa atu ki te 6 karaka. He huihuinga pai tēnei mō te whānau katoa. He reka ngā momo kai, he reka anō ngā reo waiata, ā, he whakangahau pai tēnei hei whakanui i te mutunga mai o te wāhanga o te raumati. Ka kapi te huarahi matua o Mangonui atu i te 12 karaka tae noa atu ki te 6 karaka i te wā e whakahaeretia ana te kaupapa nei. Kia mataara, kia tūpato! Nā te kore ua mō te wā roa, kua mimiti haere ngā puna wai me ngā awa puta noa i wā tātou rohe kāinga. He take nui tēnei mō tātou katoa, hoi anō, he take nui rawa mō koutou e noho ana ki ngā tāone. Kāhore e āhei ana te whakamahi i te wai mō te horoi motokā, mō te māra, mō ngā puna kauhoe nōki, Nā reira, me whakaaro nui tātou katoa ki ngā āhuaranga tiaki i ngā puna wai me ngā awa kia kore rawa e mimiti rawa atu. Nā te tino maroke o te wā nei e kore e āhei ana te whakakā ahi i waho i tōu whare. Kua māoro te ture mō te take nui nei, Nō reira, kia mataara e hoa mā, tiakina tō tātou nei whenua, kia kaha anō te tiaki i te taiao. He taiao ora, he reo ora, he tāngata ora, mauri ora ki a tātou katoa huri noa, tēnā tātou katoa.